Hello everyone, welcome to my YouTube channel once more. This is JC over here, and today we are doing an episode that is called Hamada's Hentai Drawings. It has a slightly different name, which is Hamada AV Filming Location Report, Hamada's Hentai Drawings. So for this one, I believe we are going to see some... My prediction is we are going to see some drawings probably done by Hamada and or someone that has drawn some did some drawings of Hamada, and we will see the reaction of the gang to them. I don't know if all of them are going to be there or Downtown plus Yamazaki, but let's see. I will try to make my intros shorter because I was saying that I'm doing very huge intros, and that's not the purpose. The purpose is to do the reaction to the video itself. I'll speak a little bit at the end after I check the entire video. So without any further ado, let's start. Okay. The five guys. Okay. They have the five guys. Did you really? They are so happy. Hamada begins like. はい、シャワー浴びてください。もうほらもう、さあ、娘洗ってこい。娘の方をね。娘の方を。バロね。ね、はね。こんな悪ってないよ。もっと現場ピリピリしてるって話ですね。そうですね。今我々入ってますから。そういう意味で本来はもっとピリピリした空気の中ですから。人にしか入れないんですよ、これ。現場に。ああ、まあなるほどね。ね。 Who is it? <笑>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  only Hamada can go in? いやいやいや、ちょっと待ってください。今、一人しか入られへんのは、まあいいじゃないですか。それはでも、このフリーパスが一番しかないのもしょうがない。でもこれは、まあ入れ替わり立ち替わりね。撮影してんのにもう一旦来たりされたら、それはもう集中力もなくなるわ。そうです。女優さんのテンションもやっぱ下がるよな。下がるよな。はい。そこで。 まあそもそも一応それでもいいんですけど、それでもいいんですけど、なんでこれなんですか？二人はよくないと思います。なんでやねん。好きでしょ。だから、こんな感じな、一番見たかってるのはこいつだと思うねん。だから、マネなんしたら、独身じゃないですか。独身で、やっぱり何ですか？ほら、こう、ムラムラ来ることもやっぱあるじゃないですか。本番中にも社会人やから、まあ襲うってことはまあないとしても、まあ100歩譲って、まあ襲っても、まあ襲ったとしても、それは問題起きるわけじゃないですか。いや、もう分かる。I don't get the yeah, I have no idea what. どうしたらいい？中の状況は僕ちゃんと教えますよ。どういうふうにして？いや、絵に描いて。バイオンですか？ Oh,
Okay, so you'll go and see what they are doing. みんなそれ見ながら話聞けるわけやから。大丈夫ですね。大丈夫です。でもね、ちょっとだけね、はい、話してもらってもいいかな。こう冗談抜きで。ダメですよ、ほら。何で？そんな、そんな、ほら言うたらじゃん。浜田さんはな、ちょっと真剣やねん。Okay, so Hamada will go inside. You will check. この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。What they are doing, and then you will show them. いよいよ憧れの撮影現場へ。浜田の AV 初体験レポートが始まった。Look at his face. 撮影が終了し、早速レポートの清書に取り掛かる浜田。現場の臨場感を別室で待つ4人に伝えるため、To show everyone. 全神経を集中させていく。そしていよいよレポートが完成した。どうも皆さん、okay. 代表してね。はい。私見てきましたけど、はい、あのね、長い長い2時間半待っとんねんこれは。そんなんやったらな、AV 借りに行くわ。何本でも見れる。ただ今日実物見たでしょ、目の前で。あの子がこんなことしたんですよ。でも力作ですよね。そらせやがな、ね、まずはね、私ガーッと上がっていって部屋 入るとね、はい、嫌がってた彼女、うんね、いや、 やめてよってこう抵抗してたけど、まあ無理から、はいはい、ガッと男が行ってね、はいはいはい、うん、こうキスをされてたんです。顔でかっ、顔でかっ。あれこんな先が思いやられるわ。めっちゃええよ。これ女の人の体ですよね。はいはいはい。この男の人のこの右腕はどこに行ってるの？どこに行ってるの？そうですよ。それどうなってるの？回ってるんですか？回ってるね。真下に 回り込んでるんですか？こっちへこう入れてるね。あ、こっちには入れられない。ってるから。こっちへ入れてるね。あ、これ入れてるんですか？これは下に潜り込んでんねん。これちょっと色塗るの忘れただけで。回り込んでるってことですか？うん、これいやいやって言って、それでもキスをしている。無理からキスを今されたわけですね。で、やっぱり女ですから、もうキスをされると、まあええかと。スイッチ入ってもスイッチ入ったんやろ。まあそれかな。うん、だからトロンとしてるところに、いいよいいよ、服を脱がされるわけですよ。浜田さんですか？Look at the barbs. 何やこの人の手。男の手。もう別に脱がされることはもう別に。ビヨーンいやでもない。これは、そうですね。すごい脱がし方してますね。すごいですね。男の手は透き取ってるんですね。See through hands. これ俺。That's Hamada. 自分を一歩離れた。そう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 。赤いブラジャーだったってことですね。赤いブラジャー、はい、これで分かんのはブラジャーが赤かったんですよ。面白いですよね。次はもだいてましたよ。The hands again? 青かお前。バケモンやないか。やってあげないと。なるほど。はい、これ、はいですね、お返しでございます。ちょっと待って、これ何のことか全然わかりません。ちょっと何のことか全然わかりません。You have the cameraman. The body is 横から見てるんですよ。ケツですよ、これは。何を言ってるんですか。ケツですか、それ。これカメラさん。まあこっちからもうブームを出て。あれですか、現場は無重力状態。手放しのカメラがこう浮いてますね。ありえへんわ。この人もベテランですから、次こう最初やっててんけど、もう次やるときはもうパッとそんなにずっと持っとかんでも大丈夫。ガチをしてもらって、はいはいはい、その後どういう対戦になりますか。今度は同時プレーです。あ、そうですね、さすがですね。 ありがとうございます。お、はい、そんなんあるんですか。はい。なにこれ。なにこれ。 They are likeそんなんじゃなくて、本当リアルな生のものをね、僕ら伝えてほしいわけですよ。僕ら見てないから興奮したいんですよ。そうですよ。いや、いわゆるこれ普通は見えない部分を私は書いてある。あ、それはわかりますけど、はいはいはい、まあまあまあ、行為が始まったんですよ。え、ん？持ってんの？ That's Hamada with a boner? すいません。はいはいはい、これ待ち合わせっていう感じにしか見えない。あれが
がなんかの像でね。あれの前で待ち合わせと。池袋でしょ。池袋でしょ。さっき来てもうたみたいな。噴水が。なんでその角度なんやろ。なんなんやろうか。上からですよね、この。いや、多いの後はいよいよ。現ですよ。え、僕がこうおったら、ベッドから降りて僕の前のこんなんですよ。うわー、マジっすか。ちょっと早くちょっと見てみて、ほら足ピーン。これ中国雑技だよ。Look at the feet。くばっかりやな自分ら。ただまあこういうね、この状況の中、それをついベッドにポンと乗せてくるっとひっくり返して、次、はいはいはい、なんや。OK。これ脱臼してるし、脱臼ですよね、ついに。完全なる脱臼ですよね、これ。ガーンって肩が来てます。これ周りの花は何なの？花っちゅうか、これ布団の上やがな。柄？柄やがな、柄。初めてやがな。さっきまであれやがった。急に出てきましたね。カメラさん布団の上寝てますやん。寝てないがな。寝てますやん、布団から。寝てないがな。あのね、君の絵、突然変異が起きるわ。急に布団の柄出てきたんやな。女の表情欲しいわけでしょ。いよいよ最後ですよ。えフィニッシュ。もう帰ってからやって、フィニッシュ。はいはい。え、浜さんこれ泣いてるんですか。浜さん好き向けた女は感動して拍手やね、俺は。拍手かよ。お、思ったぞ。ねえ、うわ。ああ一番好き。これが浜田の力作アダルトビデオ撮影現場。ああ、that's crazy。 今度また俺なんか伝えたるわ。何を伝えてほしい。いらんちゅうね、ほんま。今度伝えてほしい。いや、ロリンポだ。目の手術せ。目が悪い。先生、僕ちゃんとあれ見えてません。こう見えてる。眼科行け、眼科。Okay, soThat was the drawings from Hamada to what he saw, some adult video production. So basically, the only takeaway that we can 100% say for sure is that Hamada can, if his life depended on his drawings, he would be probably...dead. But it's crazy how he's trying to explain the story to all the other four guys. He was the only one who watched the whole thing and tried to summarize everything with, I don't know, with his attempt on a sketch. I think he was too focused on checking what was happening and trying to.Draw everything in a rush, so it became like a crazy mess. But at least the guys managed to, I would say, try to understand what happened inside. Of course, there was a debate of who would go in, and Hamada, for sure, he is the one who is going to go in. But even with that, the start of the video.Hamada just slapped the hell out of the girl's head. Matsumoto as well. No refrain. Just crazy stuff happening. We found out that Yamasaki was a part of did a part-time shooting these kinds of films as well. At that time was 8 years before this video was aired. So...We're finding out some crazy stuff about their lives as well. I didn't expect that Yamasaki was an assistant doing adult videos, I would say, as a part-time. But, I mean, it's probably what he...
what he saw that could feed his family, maybe, and that's why he did it. So I don't know. But I don't know if at that time he was already doing comedy and did that one, that gig on the side. But yeah, very poor attempt of Hamada to describe what was happening in that performance. The guys laughed more than they were aroused by the drawings. So I think they just enjoyed the making the critiques of the drawings of Hamada, and that's the takeaway that I get from it. But that's all I have for you guys today. I hope you have enjoyed this video, and I will see you on the next one. ¶¶